Phatshala Kalyan Manik ni simi Dalantila thangmani lahar swnamjaknani bagwi holongthai kaijakha. Pandao manjakha 24 Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma no khobwi Pormibil block ni BDO tei amchaini chairman akosong. Asugwi nani bagwi. A salo Kalyan Manik ni simi Dalantila thangmani lahar swnamjaknani bagwi holongthai kaimani jorao chati kwthar mwswngwi pandano chengsawi rwkha Ramchandra Ghat ni MLA Ranjit Debbarma no khobwi Pormibil block ni BDO tei amchaini chairman akosong. Abo hai kheno a salni pandano twi koklam sai kheno rwkha pandao manjaknai narwairok. Omo kaisa chwng chwngsacha wngnani, swngchar bai mwchang tongnani, twrwk twrwk khai chini yapri agugwi thangmani ahai wngwi tongkha. Khe aboni bagwino sao, chini BDO saheb, o sikang ano sao, chini block BC meeting o ang bono belai khe hambai ma rwo, je Tulabari lama ang nije thangkha no nukha na, viral wngmani, vote diye onek kisu torko wngkha, dukhoni kok, tini oro kwbangma tongo, chini Siuli, Sutapa songrok, chini madam songrok, chwng thanglaikha dol kwbangma, kwbangma officer rok chwng klang thanglaikha. Chini somajsebi Olendra Debbarma, Rupo Bai, kwbangma chini jiku songrok thangwi chwng thanglaikha, Suman chwng thanglaikha. Bwrwi sak kuplung banani bohok sajak, balwi tubui phaikha, Tulabari a hasik sakani lamao no thwijakha. Bumak aro a dino achugwi lengwi kha. Tobo phano aro kisu borok tongo lama rwnani naiya. Chini BDO saka, tabuk lama wngnai. Tabuk lama abo dui digini khainai, lama ayang tiki tabuk khainai. Khoroksa borok, ang bono saka, bo jodi jaga riya hinkhe kai, naidi, bini hal tamo obostha wngnai. Jaga bini ya, forest land. Nwng aro kisa gari hapdrok, ambulance hapdrok, lama rinai tamo. Twi hasing tabuk, Mukhyamantri model village, Mukhyamantri ni model village o je kono para o ambulance thanani lama khlai ma rwo, khlai ma rinai. Abo guideline o tongo, abo ani kok ya, abo guideline o tongo, chini BDO saheb sai tongo. Aboni bagwi ang khainai. Chini Ramchandra Ghat o ekmatro Tulabari sibino chwng lama khai rimaya kho. Omo ang MLA tongsak, ang swmai tangjak, Tulabari lamano ang khai kwlangwi thanai. Sutrang takhurok bukhurok, ang tai bisi kok rok liya. Chwng twrwk twrwk khai hamarini dige. Nong oro kwbangma dabi tongmano, nongni bisio twrwk twrwk khai suphungjaknai. Je lama rok chikon chikon, omo rok no taklai bo chini je BC je meeting o chini BDO sir kwbangma action plan o danani bagwi dab dajak kha kwbangma paper block, CC road, omtwi rok khalainani bagwi chini kwbangma yapri romjak tongo, twrwk twrwk khai wngnai. Norok kai hini o lama wngkha, omo wngkha, obo ya kok wngkha, tabuk norok nongni kami no, o kami norokni, o lama bo norokni sorkar khai ri tongo. Omo no norok tabuk phuari narwk di, nongni thinang aswk chikon no aswk khosoro ta tongdi, kuar khai norok hi thang phai. Tabuk kami amchaio agini hai cycle kwrwi kha, himnai kwrwi kha, bike, bike ni pore tabuk gari. Jahate khe gari khumni khoros khalai manani moton lama khlaiwi norok narwk di. Sorkar norokno tabuk sujug ri tongo. Tai teibo dukhoni kok ma sao, chini Ramchandra Ghat no ekmatro National Highway o chwng state light riri kha. Tabuk kami amchaio chini tamo mast light, power mast light chwng kuchugo Agartala bo nukmani kotor kotor abo kainani tabuk bazar o. Chini Ratanpur o nukgani, chini Baijal o nukgani, chini Boro Moidan o nukgani, chini Ampura nukgani. Amoni kwbangma jaga o chini kainani atta point o chwng rinani bagwi tabuk itimodhye no achuk ri kha, singnani kok khai achuk bai, koyekdin sing achuk bai. Othocho Khowai ni simi Biplab ni kokthum, Chini Khorang.